Do, haiphano 2016-17 o Rampodo hinwi rok tabok no minister wngnai, boni bumung khna bai khna Rampodo. Bo aphuru jephru phano, tamai sa, sabka saath sabka bikas, cholo paltai. Hingke tei kaisa boni kaisa dialogue tongo. Nirok ang sai kwlang thangano. Aisa nahi chalega. Bo jephru pha hwnai, aisa nahi chalega. Bo jephru pha, aisa nahi chalega means chini jephano khai khai khe abo hai wngwi maya, abo bada, bada tring ma khlaiya. Nini Tipra Motha khorang ma tisaya, CAA ma wngya, NRC ma wngya, aisa nahi chalega. Bo wngkha Rampodo babuni dialogue. Abi, ang tabo oro tongtwtwi oro moncho o tongtwi ang sanani muchungo chini Rampodo babu bono honor khaio, jehetu bo ani buphani soman. But hai phano chwng oro ne kaisa hai phano hi tongo. Bupha khasiya, buma khasiya, bwsarok birman nango. Tokma bo le toksarokno koroui tongo. Tokling hai khlaiwi tabo chini bubagra naidi. London porjonto thangwi nini ani bagwi, nini ani dukhoni bagwi bo thangwi sai tongwi. Tokling hai, tabuk chini bubagra hai khe tokling hai. Omo bebakno bo selengjakha. Rajniti bai khe chini borok rok gwdalwi tanglaiwi de mano hwnwi bini nana Kanchan Prabha Devi taboni se nana 70 bosorni swkango no India government bai tanglaimani. Aphuru kok rwlaimani tongo. Chini dopha ba o Tripura hani bwsarok pora sonao bo kwrwi. Kisa borok bo sutrang gwja ani dopharok. Borokni safe secure ni bagwi nirok tamo rwui man he India government no sajak phuru India government tanwi sakha aphuru bo bai Kanchan Prabha Devi bo era gera bwrwi khe thangya. Bo khoroksa prince ni rani wngwi se borok bai India government bai kok rwlaimani. Phiyaba aphuru borok sao, sara Bharat borshoni fauji rokno, sengkrak rokno bwskango rwui nirokno chwng rokha khainai, a kok swmai biyang thang tabuk. Aisa nahi chalega, tabuk chwng se aisa nahi chalega hwnai. Rampodoni kok, chwng tabuk aisa nahi chalega hwnai. Chwng kha lokte, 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 lokte lok laikha. CPM ni swkango Congress jephru phaio. Dumburo naidi, aro Dumburni twisa swkang phano ang thang naikha. Aroni o mat, amo bazar bo tongo. Para bo kwbangma tongo. Podre pod chini borok rok huk rok khlaiwi naithok khe chawi tongmani. Congress ni amolo abono ban thewi aroni puthisa masa porjonto borok twrang thang credit nao bebasa khlaio. Aro area o para khe para kwrwikha. A borok rok tabo Bru hwnwi jeta Mizoram o thangwi nijeni kok porjonto maliya, bwsa porjonto Mizo ni bumung hai rok wng thangbaikha. A borok tei kaisa no, borokni para o boni ha o kiphilwi, buini ha o to bui bile. Hwnkhe deso kiphil phai phro borokno, aphro hwnkhe no borokno aroni o soronarthi hin bumung pharjak jao kha. O bai khe birman nangwi borok kwdwkma bisi aro wng tongkha. A kwlaijak, khibijak, norjak, pharjak rokno bubagra phai khosa phaikha. Ari omo to o hani bwsa se. Borokni solution khlai rikha. Ar tei kaisa 70 bosoro nirok rajniti khlai sidi he rajniti thwnglaina thang thani o. Tabuk porjonto ei je Kanchan Prabha Devi bai chini Rani bai je kok rwlaimani aro se thak dera o chini Bharat borso ni kaisa map no naikha hwnkhe Tripura hwnkhe chikinte te North East ni kaisa chikinte te kaisa rajyo, chottor dike guri jana hwnkhe Bangladesh chini o ha. India ni kaisa jara ma operation khlainai rok, India ni map rok nainai rok khe nichi chini nuknai. Chini abo thaipung buphang hai, thaipung bwthai hai, kisisa buchuk se India government bai khe kisisa kwrwngjak. Bad baki khe gurijak Bangladesh bai. Chini Bangladesh ni bera se kwrwi kho. Tini bo phaio, miya bo phaio, okhlwi bo phaio. Ang jephru kisisa ayang dikhe ang sasino. Eo aisa nahi chalega bai ang bo tma nai bubagra ano sa sao do. Nwng je jaga phano thang kok sakha khe kisisa BJP ni no sa sa di hwnwi sao. Karon yakangsa ang bo yakangsa kaphai phaijak aroni o. Do, abo bubagra ano sa sao, nini itihas no kisa sa di. Abo belai khe swrwngjaknai tongo hwnwi sa sao. Ang kisa sa sao ano. 1997 ni simi ang Don Bosco High School o phwrwngmani bisingo bo Rampodo Babu twma hi chongkha, ano nahar kha khe, bo khoroksa Christian bwrwi, bo khoroksa twma hwnwi educated, Bono naharkha khe bwrwi rokno dol kha, dolwi naharma kha khe bo easily sosta rajniti khai manai. Amo twi khe ano naharkha. Abo ani uansukma khe aphuru hai, kaisa party jodi ekok babe jodi 25 ta bosor ba 30 bosor jodi kaisa government kha kha khe birodhi bo tong bla aroni kisu ongso to birodhi tong ble, boni bwsarok ma khe bekar kwlaio. Chwng nai nai ya khe, Chennai, Guwahati, all over India, sara Bharat borsho o chini hani bwsarok, baslang baslang chwrairok, bwhwi kaijak dororok, bwsa chikon chikon ni bupharok, buma bini chwk hamya, choliya, borokno mwrwk tongnani tongmani, tamani khe chini aro kormo songsthan kwrwi, income khaiyani kwrwi. Rubber, baksa baksa rubber kaikha thikno. Tabuk swk jorao rubber kwrwi hai khe o dopharok tamo wngkhamung? Baksa baksa khe rubber kaiyani jaga porjonto kwrwi. Buini desao unnoti khainani bagwi chini baslang baslangrok kaisa kogo tongo nirok uansugwi naidi. Wa kwrak ha khe kongo, wa kwlwi bachao. Chini hani baslang baslang chwrairok chakri bakri mungsa income kwrwi khani bang phatar hao buini development khlai ma tongwi kha, piyajok helemang helemang buma bwrwijakno kok sahormaya, bupha bwrwi burano kok sahormaya, bwsa chikon chikon no naiwi pore rwnani borokni jora kwrwi kha, kisisa income khainani bagwi borok buini hao thangwi ma tongo. Abono nugwi sa ang rajniti phaimani. Aro tamo hin khna hokha borok, borokni mul montro tamo BJP ni, "Sabka saath, sabka bikas." Miya phuru bubagrani dialogue nani rokho khna rwkha samaya. Sabka saath baisa khe binas. Bo hai khe ang borokni oro 3.5 bosor tongbo kha hai se. Table thapra roi, table thapra roi torko rok mangno protibad khaimano ang phaima paikha. Emon thamsi kasingsa, emon thamsi kasingsa BJP rokni. Nugwi khna ble, borok miss call rok ma bai se 50,000 rok bekar no se chakri rwnai hwngra kha hwnkhe ba. 10,323 jona no abar chakri phirok rwnai hwnphio kha. Dalar mang, dalar mang salai, borok ang tini oro bachabai ang sao, BJP aisa nahi chalega. Borok tamo khlai tong, dormoni ri chumui, pode por khlaiwi borok borokno convince khlai, rajniti khlaiwi borokno utha bosa khlaio. Bises khe chini hao omo hai cholwi tongo. Takhuk tei bukhuk rok ani ma pharo nirok uansuknani jora phaikha. Naidi chini bwsarokno chwng rohor kha hwnkhe, tabuk college o rohoro, ba jekono jaga o rohoro, ba kono jaga rohor kha, sal thang hwnkhe bumarokni bises khai mwkhang tei hamai maya. Ani bwsajwk ba rubber bagano de rape khaijak khai khachijak rwjak langno. Ha? Rape case khaijago. Ang khoroksa Mohila Commission ni khoroksa member, all Tripura ni ang khoroksa Mohila Commission ni member ano rwjak. 5 bosor, 4 bosor ni borok porjonto rape khaijago. Rape khaijak bwrwi rok. Chini chwla rok no kubun dopha rok bangmani bagwi chini hani total population, total borok no dola sakhai tin tukra khai kha khe ek tukra pha chini borok kaliya. Aboni bagwi chini chwla rok no sak nangliya. Rajniti o, rajniti babe chwng rajniti khainani thang khe ba khoroksani bangpha kwbang kuk bono rajniti, mane government chalok ble. Bo se chwng le kom sing thang kha khe. Chini aro tabuk 20 ta seat si chini aro le ADC o. Wngkha o 20 ta seat bai 60 ta seat jodi wng tong kha khe, 60 ta bisi 60 o chwng jodi pass khainani khe 31 le manna nango. Jodi ongko khlai nai kha khe, hai ble na? Chwngno emon khe political, emon khe rajniti khlai kha borok, size khlai kha. Bises khai tabuk CPM ni amolno nai nai no. Congress ni amolno dumbur thai rwkha. Chwng thalwi, thalwi rwgwi ma chakha, thalwi kora. Bolong bangma sing thalung sogwi somoi bwla hai khlai chini bohok ma thamok kha chini borok rok. Je borok raja 184 jona simi ya tabuk bai tabukni raja bai 186 jona ni raja, raja ni gusti hinwi chwng je achogwi tongo. Takhuk tei bukhuk rok chwng tabuk jora kwrwi kha chini hus wngnani bagwi, chetona wngnani bagwi jora sokphai kha. Chini borok khe belai koinene. Pharuk hai khe koinene wngdi. Chibuk hai khe nwng hus gwnang wngdi, chetona wngdi. Pharuk hai khe koinene wngdi, sak bai sak ta walai di. Sak bai sak hajak laimani abo belai khe nango, twmani khe chwng songkha kom wngwi thangkha. Kwmate kwmate buini dopha bo bwtharo, rape khai bwtharo, baksa chini hani bagwi khorang tisa khe, khe borokno ugroponthi hwno. Chini rights ni kok sakha khe chwngno twmani ugroponthi hwnwi chwngno rowui bwtharo. Haino musuk muruk tongma porjonto rowui kok tharjago. Omo hai chwng nukha ble. Ani omo hai boyoso 1980 ni simi, riots ni simi nugwi phaimani. Kwthwini khorang, bwrwirokni mokolni mwktwi tei ramphlai langliya chini dophao. Aboni bagwi ani se swkang sanai bo sanani naikha. Chwng tabuk buchinani nango. Bo Isorni kaisa, bo chamos, rangchak chamos bai chanai rangchak raja. Bo chwng bai tongya phano boni choleo. Boni thang kusungsa bo khlai thangmano. Phiyaba boni kaisa jatka nangmani tongo. Dosramni kokno bo sao. Tei kaisa nai khe nwng Congress ni leader wngwi tongphro khaklabo dukhakjakmani. Tamni bagwi bini uklogo Tiprasa o nirok hairok kwrwi gwnang, je kwrwi bises khe rwngya siya tongnairok boni uklogo kwrwini bagwi. Tini London no thangwi bo tani kok sai man, tama khe honor man, homale nirok thansa tongmani bagwi. Thangnai o ang BJP ni yakai phaiti phaiti phro, ang nirok kaisa sawano. Bahai khe ang borok bai nanglaikha. Bijay Kumar Chowmani o aro borokni party office tongo. Ano sao, ati, Tipra Motha তারা বেশি গেলেন 3 মাসের মধ্যে তারা শেষ হইব। দেখেন না, প্রদ্যুৎ কিশোর তো রাজনীতির মানুষ না, কিছু করতে পারতো না, hinwi sao. Ang sakha, aphro khe to already ang disai sinakha, bubagra bai kok salai si paikha, ang bono sakha. আমাদের মহারাজা সুপার, সুপারের চেয়ে আরো বেশি সুপার পলিটিশিয়ান। কারণ 1-1.5 মাসের মধ্যে নিজের জাতি ভাইদেরকে নিয়ে government khaiya de ba ADC o, haide haiya de do sala. Tok sabo tong government ADC o do takhuk tei bukhuk saklaigra di. Bubagrani bo bwsa organize khaikha matro 1-1.5 mas. Tale super boni juta chaisa si hingliya hai si. Bo sudu dui tinta ma dialogue bo marikha. Tama thansa wngdi. Thansa wngdi. Thansa wngna khe nai nai de yaksi kongsa bai chwng yapha khoromaya awaz phaiya. Yaksi kongnwi bai bo phaiya. Kong tham, kong brwi, pasta bai yapha khoroi nai de awaz phainai. A thansa no bo khorang tisao. Aboni bagwi o thansani mari chwng bujinani nangnai. Tini ang miyaphro bo sao, miyaphro toma sal se khamo bwrwi rok sai naigra di. Miyaphro toma sal se khamo? Ha? Bwrwi rokno sonman rojakmani sal miyaphro. Tipra Motha o je bwrwini bedek tongmani, a buma hwnjaknai rok. নারী আমরা সব পারি, নারী বাড়ি hwnjago. Chwng chini chwla rok income khai maya phro phano, bwsai hathi tobo maya phro, nok ari o thangwi muikhung kwthak sanwi phano, chwng chini nok borok rokno, bwsajwk, bwsala, buma bupha, buri bura borokno berma solok salai phano bwsai hathi tobo maya income kwrwi. Chwng obo hai khlai borokno muikhung kwthak bai aro solok sanwi phano gudogwi jotono thobo soya charwi mwtwi.